todos y bienvenidos de vuelta a mi canal. Hoy estoy muy feliz para compartir este video con ustedes hoy, porque hoy voy a estar pintando estos dos squishies. Aunque parece que va a ser bien poco porque solo son dos squishies, en sí tengo mucho planeado y preparado para estos dos. Como pueden ver, este primer squishy es un squishy bien sencillo, solo es un nube pintado de azul y morado. Y después también tengo este squishy de arcoiris, pero en sí este squishy no me gusta mucho por los colores que tiene. Para mí se ven bien feos estos colores así y por eso yo quise mejor pintarlos de otra forma. Pero antes que comienzo a pintar, estoy usando este papel para lijar el material de los squishies para que la pintura agarre y pega mejor al material. Y después con un pega de tela estoy pegando los dos squishies en uno. Aunque el arco iris sí tenía unos dos chiquitos nubes, quise pegarlo encima de este otro nube para que tenía un nube más grande. Y también con pintura de fábrico llené el espacio en medio de los dos squishies para sellarlo mejor y para que apareciera como un squishy cuando está terminado de estar pintado. Y con el mismo pintura de fábrico estoy pintando un base blanco. Pero esta vez la mayor parte del squishy se va a quedar blanco. So también no solo es un base, pero sino también es pintando el squishy blanco. Yo le di muchos pasos de blanco. Casi se me acabó la botella completa de pintura blanca pintando este squishy. También el base blanco es muy importante porque voy a estar usando unos colores bien pálidos y así aparece mejor encima del base blanco. Es muy importante notar el tipo de pintura que estoy usando, que es una pintura de fábrico, porque esta pintura estira y es más flexible en comparación de pintura acrílica. Si usas pintura acrílica para pintar squishies se va a dañar. Ahora estoy usando el mismo pintura blanca de fábrico, pero lo estoy usando uno que es metálico para dar un brillo especial a la pintura. Y se lo estoy pintando solo en los dos nubes chiquitos del arco iris. Estoy pintando solo los dos nubes chiquitos con esta pintura metálico para hacerlos ver más especial y separados de la nube grande. Y después que se secó, así es como quedó. Y ahora estoy pintando el arco iris con un color más pálido. Estoy usando un rosado, anaranjado, amarillo, verde, azul y morado pálidos para pintar el arco iris. Cuando yo primero miré este squishy de arco iris, yo supe que serían los colores exactos que yo iba a usar para pintarlo, porque este es mi favorito arco iris, mis favoritos colores. Yo le di 3 pasos de el mismo color en los dos lados. Esta parte yo le tomé con mucha paciencia y usé un brocha bien chiquito para asegurarse que yo lo pintaba bien. Originalmente mi idea era dejarlo así ya después que terminé de pintar el arco iris, pero lo más que lo pensé y lo más que yo lo miré me parecía muy sencillo y decidí que quise añadirle algo más al nube grande.
y por eso mezclé un poco de los mismos colores con un poco de la pintura metálico para tener los colores del arco iris en metálico, y me puse a pintar la parte abajo del nube. Como pueden ver, esta pintura es muy transparente y casi ni se ve con el primer paso, y por eso le di como 5 o 6 pasos para que se podía mirar más fuerte. Y aunque me costó mucho tiempo y trabajo para poder pintar los 5 pasos de color, yo creo que sí valió la pena, porque en mi opinión se quedó bien lindo y le dio un toque bien lindo al nube que se estaba mirando un poco aburrido. Pero sí se me acabó la botella de pintura metálico, pero creo que voy a comprar otro porque me gustó mucho el efecto de brillo que le dio a la pintura. Y creo que voy a querer usar más de él en otros proyectos. Ya después que le di unos 5 o 6 pasados, así es como terminó. Pero decidí para no terminar ahí y añadir unos corazones chiquitos en la parte de enfrente del nube grande, con los mismos colores del arco iris. Aunque yo quise dejar una mayoría de la parte del nube puro blanco, decidí que todavía necesitaba más color. Y en la parte de atrás hice un diseño muy parecido, pero también puse mis iniciales en grande con los mismos colores. Y creo que ahí por fin se estaba terminado el squishy. Yo sé que quizás a todos no les fuera a parecer muy lindo, pero para mí yo creo que salió perfectamente, porque a mí me encantan estos colores y siempre cuando lo veo me da mucha felicidad. Y en sí salió casi exactamente como yo lo imaginé. Y así es como terminó este squishy. En sí yo me puse bien feliz con este proyecto. Yo creo que es uno de los primeros proyectos que me salió completamente perfecta a mi original idea y diseño, y pude lograr mezclar los dos squishies en uno, que quedó bien lindo con los colores favoritos míos. Espero que a ustedes también les hayan gustado cómo quedó este squishy y que hayan disfrutado este video. Yo les aprecio mucho a ustedes por siempre viendo mis videos. Espero que siempre los disfrutan. Muchas gracias.